Ca kä bi la̱th gua̱c jɛ kam dhɔr cɔl i̱ Pan Akuɛc. Mi tɛɛk ram tekɛ Bentiu. Bi kɔmɛn ɛ gua̱a̱mɛ wi̱i̱ mi lär yɛ kɔ. In case wee mi tɛ mi dueer thi̱n bi wee mi luäär na. This is the information that I have. A wee mëë dan kɛn mäc tɔ kɛ mäc ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Te rɛy diɛn mäc ti di̱t ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ca kä nööŋ ca kä bɛ ka̱m pul jäŋ lakin ka̱n kä ka̱m jɛ. Tɛkɛ gat nan ku lɛ lät kɛɛl in jäŋ. Mäc tɔ ca ka̱m jɛ thiaŋ kɛ wäär. Nɛmɛ naŋ ɛ la information. Thiaŋ kɛ wäär ca kä naŋ. Ca kä naŋ ni Barkɛ Dhɛl mäc tɔ. Thurbiɛl ti ŋuan. Ca naŋ la Kɔn Buɔy. Kɔn Buɔy mɔn tämɛ cɛ jiɛn kä Bentiu. Ca kä kual kä mäc tɔ without wee ba la̱r pul jäŋ. A wee mäc tɔ ka naŋ kɛ ko̱r nɔ kui̱ wee Jɔŋley. Mëë kulɛ ruac kä kɛ pul jäŋ. Pul jäŋ kɛ nɛy ti̱ti̱. A ji̱n ɛ kumɛ nɛmɛ. Kuɛl mär guiy bɛ gar wec Nuääri. Raan ca ji̱ jiök ji̱ ram käp division kɛɛliw. Mi käp Bentiu kɛɛliw. Mäc ti ŋuan ti ce̱tkɛ tɔ̱rɔ. Cuɔ kä nööŋ, cuɔ kä bɛ la̱th raŋ mi. Kam dhɔr cɔal i̱ Pan Akuɛc. Ɛn kɛn rup kɔn ni walɛ wini malɛ yɔ kuɛ geographical Bentiu. But ɛ jɛn area mɔ. But last night, mäc ti ca kä naŋ. Ca kä naŋ ɛn tämɛ ka dup wä kɛ nɛ ni kɛ kui̱ Barkɛ Dhɛl ku ba kɛ nööŋ, ba kɛ nööŋ nɛ kɛ ba nɛy diaal kɔn tekä tin ca mobilize kä Barkɛ Dhɛl ba kɛ wä nööŋ. Mi jäl nak kɛ Thurbiɛl cɛ nan. A matter of some days. Nɔmɔ ɛ kɛl mi bia ŋa̱c ɛ wä mi lɛ rɔɔdɛ. Jɛn ɛ kulɛ ruac kɛ pul jäŋ mëëdan pul jäŋ. Nyin ku tiri gui kɛ gɔaa. Ci dit wä nɛ nɛy tɛ mi lo̱w nɛmɛ ciɛ ko̱r a iwä. Okay? Ciɛ ko̱r a iwä. Nɛmɛ ɛ mi ci ben kamädan kɛ ciɛ nyieti. Ji̱n ti kɔn ti kamdun yɛn ɛ ŋa dee yɛn kɛ päl. Ciɛ jɛn ɛ raar jɛ mëëdan. Ti mi kuël ɛ guiy. Ɣöö ji̱ Nuäär ba ji̱ jiök ji̱n ga̱a̱c division. Ba ji̱ jiök ji̱ ram ɛ käp gua̱a̱th mɔ kɛɛliw. Lakin mi tɛɛkɛ mi ci ben mi ce̱tkɛ nɛmɔ ciekɛ mäc tɔ̱tɔ̱ kɛ mäc kumɛ ram ɛ dee tek dee kɛ te tetdɛ ɛ ŋa. Ma jɛn puɔ̱nydɛ. But mäc ca kä la̱th ɛ wanɔ. Kuakä la gaŋ ɛ ja̱a̱ŋ rɛy Bentiu gaari. Gaar kɔk ɛ Bentiu gaari. Tämɛ kɛ tɔ̱n ɛ mäc ca yu naŋ mäc tɔ̱tɔ̱ mëëdan mi cia yu control. Cia wec Nuääri cia dee luäk kɛ. Ca kɛ naŋ mi war. Kɛn mäc ti nyin ŋuan ce̱tkɛ tɔ̱rɔ kɛ Thurbiɛl ti nyin ŋuan. Kɛ ɣöö ba kɛ wä nööŋ nɛ kui̱ dɔ̱diɛn mi ba kɛ nööŋ kui̱ Jɔŋley bi na bi nyieeny kɛ gua̱a̱mɛ. Nɔmɔ jɛn jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ku la wä min di̱t ni jɛn ɛn tämɛ kɛ mi lɛ rɔɔdɛ mɛ kä Jɔŋley. Bia ŋa̱c wä dee nan ca nööŋ thi̱n ɛ jɛn the last day. Salva Kiir cɛ decide, cɛ mëë cä kɔn la̱r yɛ wä dee kɛɛliw. Ɛn tämɛ cɛ nööŋ, cɛ lat wä headquarter kɛn jɛ rɔ lat diaal ɛ kɔn ɛ tekä Bilpam. Ca kɛ nööŋ ɛn tämɛ kɛn diaal. Ca kɛ nööŋ ɛn tämɛ kɛn diaal mɛ te ruac thokdan ɛ ka Bor. Ɣän kuɛn ɛmɛ lɛ liŋ lo̱ wec Nuääri. Gat Bor cär ca rɔ riɛl kɛ. Ci tɛ kɛ wur mi di̱t mi ci nɛy kulɛ ruac mi naan. Tɛ ruac bi gɔaa mi cɛ kulɛ la̱r cɛ ŋäc juɔc ji̱n gat dämaar, liŋ nɛmɛ. Cɛ ŋäc juɔc ji̱n bi Nuääri wee i̱ ji̱ guɔ̱r i̱ bäkɛ jɔl i̱ thol luaak kiɛ ba wee ɣän i̱ bäkɛ näk i̱ ji̱ guɔ̱r i̱ bäkɛ näk ni näk diɛw. Nɔmɔ cia mɛ li̱eŋ history nɔmɔ. Kä ja̱a̱ŋ kuɔl ba rɔ nööŋ ma bäkɛ näk ni näk, nikɛ näk ɛ nak kɛ diw. Bäkɛ näk nikɛ näk ɛ dan ɛ nak kɛ diw. Okay, tɛk ram mi cɔal, tɛk ram mi ci ŋä, yes. So kɛn mäc tɔ̱tɔ̱ tëë ca store kä oil field, kɛn diaal ca kɛ naŋ ɛn tämɛ te ruac thokdan. Ca kɛ naŋ last night. Gua̱n wee ci confirm, ji̱ ram mi tekä Bentiu. Biɛ lar kɛ nɛ kɔn ca kɛ naŋ. Ɣän bä luny kä mi lɛ rɔɔdɛ kä Jɔŋley. Gat Bor cär ca rɔ rial kɛ. Ɣän cia kɛ nɛn kɛn jɛrɔli mi nyuur kɛ nɛ nyuur kɛ mut. Thiaŋ mɛ ci ku cop Bor. Mëë ci ku bi rum kɛ nɛy diaal dee kɔn te barkɛ rɔɔdiɛn kä Pajut. Mëë ci ku bi rum kɛ kɛ la thiecɛ muɔ̱ny. A ci lo̱c di bɛ guɔl wi̱cdɛ piny inɛ. Mia wan mɛ kɛ Gat Bor Cär. Gat Bor Cär a ci gɔth. Gat Bor Cär a nɔk kɔc. A nɔk kɔc. Okay. Mëë ca liŋ a ni mɔ thiaŋ. Kɛn jɛ rɔl te ben nuŋ nuŋ kä Jubɛ la guur raan wi̱cdɛ piny. Mɛrɛ nyuur yɛn guiy bɛ kä poth ni kɔn ca poth. Ɛn tämɛ Puɔl Nam, Puɔl Nam a jël. Bɛ rum a Gat Bor Cär. Min di̱t ni jɛn ɛ muɔr ɛ lɔ kɔn. Gat Bo̱r cɛ cuɔr diɛɛr, cuɔr diɛɛr kɛ kui̱diɛn. Kän tämɛ kɛn tɔ̱n, cäp wee ka tëëdi nä, cäp wee ca lɛl di, cäp wee ŋa ci ben kɔɔrɛ. Ɛn tämɛ, ruac la ruac kɛ kɔn, ca liŋ ɛ wec Nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw. Mɛ naan gat Pul Wäär, rɛy Gaa Wäär ɛn tämɛ, lätdä ni mi dɔ̱diɛn. Ku la wä biɛtnɛ. Ciɛ lätdun. Ciɛ lätdu wee biɛ report naath ka tëëdi nä ka wanɛ mɛnɛ, no. Ciɛ lätdun ɛmɔ. Kɛ ɣöö kɔn, tɛth lɔcda kɛ lɔ̱ŋ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛ ɣöö canɛ liŋ wä nɛmɛ, ciɛ ko̱r a i̱ ɣöö. Ciɛ ko̱r a i̱ ɣöö, a ko̱r raan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. A jɛn kulɛ wä ben kɛ ja̱a̱ŋ diaal ɔ. A wä banɛ wä nyieny kɛ, banɛ wä nyieny kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ cu gɔaa ni cuɔpdiɛn Bo̱r mëë ca bi ŋuec. Mëë ca bi ŋuec la liŋ ni la cu raan wi̱cdɛ piny. Muɔ̱ny a ci lo̱cdi, a rac, a rac, a rac. A rac. Mia̱kɛ Gat Bo̱r cär wanɛ mɔ. Lo̱w ni leth warɛ. Mia̱kɛ Gat Bo̱r cär wanɛ mɔ, lo̱w ni leth warɛ. Gat Bo̱r cär walɛ, tämɛ cäŋ dɛr kɔ, a rɔn thaa ŋuani, thaa diɔ̱ŋni. Bun a kɛ ruac kɛ thilɛ problem. Jɔwdiɛn ja̱ nhial. Kɛ ɣöö yɛn min bia ŋa̱c jɛn ɛn. Ca wee tɛkɛ dee kum mi ya nuŋ ɛ dee kum mindiɛn. Kɛ ja̱a̱ŋ ti ca wä rol kɛ cier kɛ ta̱a̱ nan dee kɔn wa amɛ dee kɔn rol dee kɔn nööŋ. Ku la dee indiɛn. Ɛ dee indiɛn dee ca raan ca ni Gat Bo̱r cär ci lɔcdiɛn wä lik. Kɛ ŋi̱i̱c kɛn ɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ti wa thol kɛ. Ti wa thol kɛ ɛ dee, ciɛn mëë dee mi pɛn nhial. Thilɛ dee mi pɛn nhial. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛy ti kɛ ja̱a̱ŋ ti wa mëë ya ko̱l a cieŋ i̱ mëë di̱t ëë la thil mi ciek mëë tekä Pajut. Tämɛ ja̱a̱ni. Ja̱a̱ni tämɛ. Mëë ci, mëë ca rɔ bi peth kɛ Gat Bo̱r cär. A ci mɔ wä ɛ mëëdan gul Gat Bo̱r cär kärɔɔdiɛn. Kä what about now? Ɛ ɣän yɛn cuɔrɛ diɛɛr. Cikɛ ben ɛ puc kɛn ja̱a̱ŋ ku la wä gua̱n tɛr. Cuɔnɛ naŋ slightly. Cuɔnɛ naŋ slightly. Banɛ naŋ kɛ lɔcdan kɛɛliw, gua̱n tɛɛr nɛmɛ, ɛ last chance kä jɛ. Cɛ lar wu bɛ suicide mɛ bɛ kɛ mɛ, ɛ suicide. Kä raan mi cɛ lar wu bɛ suicide lät, ni ram mi kɛl mi cɛ rɔ bi mär rɛy nath, la nään ɛ ti ŋuan. Gua wu nɛmɛ banɛ naŋ seriously. Mi cɛ yɛn nɛy ti kɔn in, te raar, bia ŋa̱c wu dhɔl bia dhil cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl. Kä min di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, ci mi la lar yɛn i̱ ciɛŋ. Tämɛ tɛkɛ muɔ̱ny muɔ̱ny ti a lɛl nɛy kɛnɛ, raŋ ɛ diɛn ɛ wanɛ mɛ. Mi la lar yɛ wä yɛn. Mɛ ci Kuoth kɔn naŋ raarɛ. Ni wä min banɛ lɛl, banɛ kɛ lɛl kɛ channel i̱ diaal. Kɛl mi lo̱wä ɛlɔ̱ŋ, kɛl mi lo̱wä ɛlɔ̱ŋ ɛn Gatluak. Wä mi tɛkɛ, gat mi ca bä moc kɛ buɔ̱t. Gua wa ko̱r tɛth thi̱n, kä bɛ bi li̱w däärä. Tämɛ nɔmɔ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɔn thilɛ kɔn wal. Thilɛ kɔn wal, ti banɛ na tut kɛ kɛ kuɛ la wee Kuoth la lipɛ na rɔ̱thɛ. Ɛ wee tämɛ, mɛ nyieeny kɔn kɛ jɛn mɛ cɔɔl rɔɔdɛ kumɛ mɛ nyieeny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Mɛ dan thilɛ kɔn power. But ɛn tämɛ power canɛ da̱a̱. Kɔn power. Malɛ duɔr gaat tɛn nɛy ti cual kɛ ɛlɔ̱ŋ. Thaban, I don't know. So anyway, mi wee rɔɔd, la da gäär rɔɔdɛ tämɛ. But min dee lar, malɛ yɛn diaal. So min dee lar yɛ quickly, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi duundɛ rɔɔdɛ gäk, but so far so good. Ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn, cualɛ nɛy ɛ määth, mi deri contribute, mi cualɛ ɣöö buɔ̱t i̱ ba yɛn, thia̱kɛ. Thia̱kɛ, kɛ ɣöö cakɔ ben kɔɔr yɛn kɛ dhɔl, cakɔ luɔt ɛ jiɛ määth, cakɔ bi la̱r ji̱. But mi deri ram mi ciemɛ ta̱a̱ mi deri yɛ yɔt ikä, kɛ ram mi dɔ̱diɛn, ɛ jɛn la lo̱wä nɔmɔ. Ɛ jɛn la lo̱wä ɣöö dhɔl, mi ca lar kɛn ɣöö ba tëkdiɛn ba thöp. Raan ci li̱w kɛ ɣöö i̱ ka̱n buɔ̱t ɛ yɛn. Lakin ɛn ɣöö raan wä li̱w waŋ ko̱r, thilɛ problem ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö gaŋ kɛn wei. Nɔmɔ ɛ kɛl mi la kua naŋ strongly. Kɛnɛ ɣöö yɛn, tämɛ kɔn Nuääri min kualɛ go̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ la message. Tämɛ ko̱r jɛn ɛn cɛ tuɔɔr rɛy Gaa-jaak tämɛ. Tɛkɛ message ni before cä ben gua̱a̱mɛ. Tɛkɛ ruac mi a liɛŋä nään tämɛ ca area ni ca käp walɛ. That's it. Kɛ ɣöö guɛy mi, kɛ ɣöö guɛy ca̱p ja̱a̱ni gaari, ja̱a̱n gaari. Pan jɛ wä ri̱i̱ŋ rɛp, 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 rɛp. I̱ ba lul gat kuɔth tɛn kä rac rɛw. Cɛ rɔ barä ni wän. I̱ ba lul gat kuɔth kɛnɛ nyan nath i̱ ba kä yɛ, i̱ ba kä ben moc kɛ kɔmni. Kɛ ɣöö Gaa-jaak ɛn tämɛ. Ci ka nɛ kumɛ. Ɛ Gaa-jaak wee jaak ki̱i̱r kuɛ yɛ ŋa̱c tämɛ. A wee thil ram mi leny Gaa-jaak kɛ Nuärism. Tɛ mi ku kɛn a ŋa̱c tämɛ kɛn ja̱a̱k. Kuɛl a guic bɛ wec Nuääri. Ciɛ jɛn puɔli. Ciɛ jɛn puɔli nɔ. Ba kɔn bi pal. I̱ tɛkɛ ram mi ci rɔɔdɛ ku wä ŋa̱r ŋa̱r dɔɔr thɔŋ na nya yua̱ŋni. Nya na ni kɛnɛ lo̱l gat kuɔth ba ga jak kɛ li̱w diaal ba bi guic kɛ ciötdiɛn. Ci jɛ la wa di̱n wei. Mi la wa di̱n wei. Wei ga jak. Dee wee i̱ wee nyanath kä mëë gɔaa ca lɛl ɛ gua̱n nyanath. Dumi la raan la guuri mi ca lɛl ɛ gua̱n mëëdan. Wur mi cual i̱ Yɔ̱ŋ Kiɛɛr. Mëë gɔaa cɛ lɛl kä i̱ tɛm. Dumi la raan legacy gua̱n la ku respect. Nyanath yua̱ŋ dee ti kɔn lät dee kä lät. Ɛn ka luk ka̱c cuet ɛmɛ kɛ. No. Why do I care about nya ɛnan? Huh? But now the reality is this. Nuer power. Nuer power. Nuer power. Nuer ɛ kɛl. Thilɛ wee ba nyana i̱ ba wi̱cdɛ wä yuɔr. Ɛ ca i̱ wi̱cdɛ yuɔr ŋa däŋ. I̱ na wä tämɛ bɛ ka ja diaal ku control ga ja yɛn ɛ ŋa. Lo̱l gat kuɔth mëë kuɛ wi̱i̱ni wal. Cɛ riŋ kä Barkadhɛl, jälɛ guŋ guŋ kam ji̱ Barkadhɛl diaal. Bɛ riŋ kä Puɔl Malɔŋ, mëë ci Malɔŋ lɛ jiɛn, a Akɔl Ko̱r, mëë ci Akɔl Ko̱r lɛ jiɛn, ɛ wur cuali Bol Mel. Wär jɛn kam ni na, ɛn tämɛ ca ku jiö, i̱ services, services, tɛkɛ services ti kua ran kä South Sudan. Wä ci wuni ti, ci tini wuni ko̱r thin tämɛ. Ma wut fic ŋu kanɛ kam ko̱r. Dee yu kam ko̱r dee ben rɛy lɔkä, dee kam ko̱r dee ben ŋu mac wut. Dee rɛy bi bo̱th jɛn. Ɛ i̱ ba yuɔr service, i̱ kɛ wee ba wä rɛy Gaa-jaak, i̱ tɛ Gaa-jaak dee ba kɔk i̱ yio̱w. No. Power Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ luny jɔk already. Ci Ŋundɛ kä lar wee ci ko̱o̱k ku dhal. Kɛ wee di, kɛ wee Nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. Kɛ wee di, kɛ wee Nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. Kɛ wee di, kɛ wee Nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. Power Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci Kuoth ɛ kam Nuɔ̱ɔ̱ri wal. Yes, ci Kuoth ɛ kɛ wee kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tha̱a̱ŋ gua̱n la te kɔn kɛ dueer. Dueer kɔn muɔ̱ny muɔ̱ny di la kɔn ka lɛl ɛ wee nɛnɛ la kui̱ kɔn kui̱ny kua̱r. A jɛn ɛ ci Ŋundɛŋ cɛ kɔn dueec kɛ jɛ. Kä la kɔn nɛ kɔn lo̱w, nɛ kɔn thuɔ̱ɔ̱, tin dee kɔn kulɛ lätdi kä, banɛ kɛ juɔc dɔɔr, Kuoth cɛ kɔn dueec kɛ nɔmɔ. Kuoth la kuɛn a punish, ni mɛ la ca wee, i̱ ca na punish kä mɛ cɔal i̱ rɛy kakä Eden. Ciɛ wee ca ruac Kuɔth lo̱w? Kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kɔn nɛy ti te Kuoth tɛ kɛɛl kɛ kɔn. Banɛ nɛ kɔn buɔ̱m buɔ̱m, banɛ kɛ juɔc dɔɔr, banɛ kɛ juɔc dɔɔr kɛ tua̱r waŋ. Nɛy ti thil luɔt yɔɔ banɛ kulɛ lɔ wiee. Ɛ wec Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ yot tɛ. Kɛ kɔn la te mistake ni tɔ. Banɛ mɔ is all long gone. Eh? It's no longer. Cɛ dee lɛ ŋut la case. It's no longer a case. It's no longer a case. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri ci wuni kɛ kɛnɛ män kɛ tin bum ti la raan a cuŋ bɛ yɛt juɔ cuɔ̱ŋ ni nhial ni rɛy wec cikɛ luny jɔk. Thil bɛ ken ni rɔ kɛ nya na yuaŋ. Thil bɛ ken ni rɔ kɛ lo̱l gat Kuɔth. Ro̱l Gaa-jaak nan. Eh? Nä ni rɔɔdɛ kɛ nɛy tɔ. So gua̱a̱th bumɛ cɛ ben. Ɛ ɣän i̱ yɛn a cuŋni kɔn ɛ bum, a cuŋni kɔn kɛɛl kɛ dhɔl kɔn. Ɛ jɛn ɔmɔ cɛ yot tɔɔni ɛ ro̱l Gaa-jaak walɛ. Before cɛ ben kä la tɛkɛ warɛgak mi pay nɛn ca gɔ̱r ɛ Lam Paul Gabriel. A jɛn buɔ̱m Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ci luny jɔkä. Thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi ba kɔk. Ci gua̱a̱k ko̱o̱ni cɛ nyan. Wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ? So ma bee ɣɔ, ma bee kä ŋa̱t dɔ̱ŋä, kä dhɔl, ka jäl. Ɛ bikɛ rom kɛ ma cäŋ ɛ bɛ rom ɔ, bi ŋuɔ̱ni duŋ Pajut. Cäŋ ɛ bɛ rom ɔ, bi ŋuɔ̱ni duŋ Pajut. Thilɛ mi ŋa̱a̱k jɛ nɔmɔ. Ca i̱ bi jiök ka̱a̱ni, ca i̱ bi jiök ka̱n a liŋ, ca i̱ bi jiök, cakɔ ben. Kä dhɔl bakɛ luäk ɛ ca̱a̱p. Ku la wä mi la̱r yɛ, mëë ɛn tɛ ruac in bä loc thi̱n. Mi cä la̱r yɛ pan yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn te raar. Wuni nɛ kun ti kɛl kɛl ti kua support ti. Ci nɛ da̱a̱r rɛw rɛw la wanɔ, ci nɛ diɔk rɛw la wanɔ. Kua yio̱o̱kun kua kä la̱a̱n. Ɛ i̱ kɔn kɛ kɔn group mi cual inɛ, ɛ i̱ kɔn kɛ kɔn group mi cual inɛ, ɛ i̱ kɔn kɔn group mi cual inɛ. I̱ bi nɛ i̱ wä bi nɛ i̱ mac da wä yɔt. Ɛ i̱ bi nɛ i̱ la wä kä Nairobi tɛk mal i̱ kɔt ti wa lɛl. Ɛ i̱ bi nɛ nɛ gar nɛ i̱ tɔ lueek kɛ gar. Mëë danɛ kɔn ko̱r Nathir rum. Mëë ku Kuoth kuɛ word mi cual i̱ wä Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl a ruɔ̱ny thokdä. Cä i̱ jiö mëë dan kar wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Cuanɛ nɛmɛ cuanɛ päl nyimandan. Kɔn gari ti dit. Nɛmɛ ji̱n thiaŋ. Nɛmɛ ji̱n la, nɛmɛ ji̱n Gawar. Nɛmɛ ji̱n ti nääc ti kɔn thiek kɛ duany. Nɛmɛ wanɛ moc kɛ pek. Ku la wä ci naar bi lɛ bɛl ci gua̱a̱thdan cɛ wä. Thilɛ ram mi pälɛ. So now as we speak, a time for it. Ji̱ ram mi lɛl a wee tɛk kɛ movement ni dukut muɔ̱ny muɔ̱ny ti jäl kɛ ji̱ ɛ ɣän cɛ rɔ bi mat Gatwecduɔl, ɛ ɣän cɛ rɔ bi mat Cɔl, ɛ cɛ rɔ bi mat ŋa, ɛ cɛ rɔ bi mat nɛmɛ ko̱r a i̱ wee bi rɔɔdu lɛl jɔw tɛk mi lo̱k kä ji̱ a i̱ wee i̱ kɛ wee nɛmɛ ko̱r a i̱ wee ko̱r a i̱ wee yɛn a ŋa. Ja̱ŋ ɛn tämɛ cɛ ben. Ja̱ŋ ɛn tämɛ cɛ wä ben, cɛ wä ben kä Barkadhɛl. Ɛ jɛn kuɛ̈lɛ liŋ thiaŋ kɛ wäär. A wä mec diaal ti di̱t tëë ca la̱th kä Bentiu tëë ram mi ci gɔ̱r gua̱a̱mɛ mi ci location diɛn lar a gua̱a̱ kä wä yɔl piël. Mɛ tämɛ min ca kä kuun nuɔ̱ŋni kä Bentiu ɛ wä bikɛ bi nyieny kɛ Nuääri. Ko ca pul ja̱ŋ ɛ wä beth ciɛ pul ja̱ŋ ɛ wa cua kulɛ wɛy cap jiäämɛ garɛ. Dhɔl dhɔal kɛ kɔn ja̱ŋ garɛ. Gam mi tɛk ram thiek pul ja̱ŋ ruac ma lät jɛ. Pan cua kulɛ ɣɔaa ko dhɔl la dhɔl buli. Kɛ yiëë na la yiëë kɛ ja̱ŋ kɛn kɔn tɛ ɣɔɔ kɛn tɔt cua nööŋ cua pul ja̱ŋ kulɛ jɔl kɛ ɣɔɔ dɔɔr. Cua pul ja̱ŋ kulɛ bi ɣɔk ti kɔn ca pɛy i̱ bi ɣɔɔ nööŋ cua mec kulɛ lɔ naŋ ɛ wäär. Ka nɔmɔ ciɛ buar. Kä ji̱n ga̱a̱c division mi cualɛ pul ja̱ŋ. Cua kulɛ jiö ji̱n tɛ dhɔl buli ti ca ɣɔk tɛ ɣɔk ti ca wä nööŋ yalɛ wërɛ bi wä ɣɔk ti bikɛ wä nööŋ kɛ wä ba mäc ba kulɛ lɔ kuarar kɛ wäär. Kä ji̱n ga̱a̱c division. Ciɛ dhɔl nuääri nɔmɔ. Ku la wä pul ja̱ŋ, it's up to him. The good thing wä ci gaat buli ca lar wä no bɛ dhil tekɛ ma tip bɛ dhil tekɛ kɛ gat deet mi bi rɔɔdɛ nyɔk jiɛɛr i̱ buli. Jɛ ruac thuɔ̱ɔ̱mä. Ciɛ kɔn tɛl lɔcdä kɛ yɛ lo̱ŋ dhɔl. Tɛl lɔcdä kɛ yɛ lo̱ŋ yɛn dhɔl buli. Kɛ mi nanɛ cia nyuɔ̱th. Cäŋ ëëdan ɛ li̱w kɛ duany mëë na̱k kɛ ja̱a̱ŋ te kɔn nyuur kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn yɛn dhɔl buli kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn ɛ cu yɛn ɛ mal wec kɛ nhiam. Te mi cia lɛt inyɔni gamɛ cia wä pul ja̱ŋ a lät nyin kɛ ɛ nyin kɛ lätdɛ. Kä yɛn dhɔl diaal kɔn in te kä Bentiu cuarɛ go̱ri wen ɛnɛ bi mi ciek kɛ mëëdan duer canɛ dui̱r mëë canɛ ko̱r jakä wä te dhɔt duany kä ruaadɛ i̱ banɛ nyɔk päl in te mɛ bɛ te rɛy lɔɔkä i̱ banɛ päl i̱ bɛ te rɛy Gawäär wuni nyieeni kɔn kɛ jäŋ. Thilɛ kumɛ a te diaal i̱ ca wä ro̱o̱n in te mɛ ciakä bi nɛn cieŋ mëë a kä Pajut. Cikɛ ruac kɛ lueel i̱ yɔ cäŋ ni thok jala mi thil thok jala mi ŋa̱c kɛ kɛn. Bi kul cɔl i̱ ji̱ kumɛ di kä kɛ jäŋ. Ba wee cuc la lar i̱ nyieeni kɔn kɛ ja̱ŋ. I don't give a damn. Kuɔ Junub ɛ dunaŋ kɛɛl kɔn diaal. Mi wä ja̱ŋ a wä lar wä yes dhɔr a dhɔr an kɔn diaal. Why not? Mëë la jiök kɛ ja̱ŋ kɔn ti kɔn ji̱ Alɛ Nil diaal. Wä kɔn mëëdan kɔn cuɔ̱ŋ nɛy la ji̱ Alɛ Nil ba wee nöök kä kɔn muɔ̱ny ja̱ŋ. Okay. Ɛ kä wä kä muɔ̱ny ja̱ŋdiɛn. Ku la wä Junub ɛ dunaŋ kɔn diaal. A ɛ Makal, ɛ Bor, ɛ Bentiu, ɛ Waw, ɛ dunaŋ kɔn diaal. Thilɛ wut Nuäärä mi dee jiön ɛnɛ wut Nuäärä cɛ bi cieŋ gua̱a̱c bi cieŋ thi̱n ɔ. Thilɛ wut Nuäärä mi ba jiö ji̱n ci bi ruac kɛ thok Nuäärä. Ci ba wee i̱ mi wi̱i̱ ruac kɛ thok Nuäärä i̱ ji̱n gɛbɛlin. Gɛbɛlin bi ta̱a̱ cunu. I̱ ji̱n gɛbɛlin ci Nuäärä ci wi̱i̱ dual ji̱n na kɔɔr kɔɔr inɛ kä ruac kɛ ba ja̱ŋ wi̱i̱ jiö i̱ thalam ya beny, thalam ya beny bi ta̱a̱ cunu. Tämɛ kä tɔn ca kä wä nööŋ, tämɛ ca kä wä nööŋ ni kä jiɛɛl, ca kä wä nööŋ ni wi̱ni, ni kä Bentiu kä ja̱ŋ, ni kä mɛ cɔal i̱ Barkadhɛl. I̱ bikɛ wä nyieny kɛ lɔw. Cɔal kɛ wä nyieny kɛ lɔw. Ca wä nööŋ ni ja̱ŋ. Ba Nuäärɛ kɛl. Bia ŋa̱c wä Puɔl Nam, ba dee kän cɛ wur kɛ cuk ɛ da̱a̱r rɛw wä. Kä cia bi mɛ li̱eŋ ci chief of staff cɛ wur kɛ cuk ɛ da̱a̱r rɛw. A pul wäär jar rɔɔdɛ känä. Kä Pangak. Kä Yot. Kä bɛ kɛ jiɛn gat Bor cär. Thilɛ gua̱a̱k wäk thi̱n. A te bi ci ku cɛ diɛɛr. Pam ŋäni thokdiɛn bi na wä ka̱p kɛ mäc. An te mɛ ratdädiɛn, an te mɛ rial wa̱a̱rä kɛ kä kɛ wä bi na wä ka̱p kɛ mäc. Tɛkɛ diet mi ci nɛy ruac mi naan cäŋ jiök ɛ dämaar. Guiyɛ gɔaa nɛ ci tuɔɔk walɛ. Ni kä duŋ Nathɛr. Cäŋ jiök guiyɛ ni gɔaa. Nɛmɛ jɛn the last. Nɛmɛ jɛn the last. Cɛ cu gua̱a̱ ci kä cu nɛn mi bäkɛ mi naan ciɛ lia̱a̱ cɛ kɛ pen ni kä ni rɛy buɔɔr ti nyuur nyuur kɛ kä office. Nɛy ti kɔn deri yɛ ŋa̱c wä nɛy ti ci lia̱a̱ kɛ pen ni kä. Nyuur kɛ nɛ kɛn diaal kɛn jɔr la ti nyin di̱t ca rɔ gul. Ko ca gat yɔl Anuɔr ya ben thiec ko Anuɔr mɛ ca anɔn cɛ li̱w mɛ cɛ cop a tämɛ ca wä thiec ca jiök gat rɛy duɔr tëëdi. Cɛ lar ɣöö nɔ. Mia̱ wanɛ mɛ ci mi banɛ luäŋ. Cɛ kɛ la thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Ku la wä ja̱ŋ ci raan. La wee luɛŋ cɛ duɔ̱ɔ̱r nɛn i̱ waŋdɛ. But min di̱t ni jɛn kärɔa. Min di̱t ni jɛn kärɔa. Min di̱t ni jɛn kärɔa wec nuɔ̱ɔ̱ri. Gaari yɛn nɛy di diaal kɔn yɛn ruacɛ nɛy diaal kɔn tekɛ supporter ri. Nɛy diaal wa mi tɛrkɛ na raar inɛ mɛ i̱ ko̱r a i̱ ɣöö inɛ mɛ i̱ ko̱r a i̱ ɣöö no. Mëë cɛ kɛ näk kä Nathir nɛ näk ni ɛ gaat Nathir. Mëë cɛ kɛ wä näk rɛy Pangak näk ni ɛ gaat Pangak gaari. Tämɛ li̱w rɛy lɔɔkä li̱w ni ɛ gaat lɔɔkä. Kɛnɛ gat kɔn te kä a i̱ wee canɛ nɛn bä ɛ cɛ lɛ la gat lɔ wä kɛn kärɔ̱diɛn dhol ɛ danɛ duee dhuk di̱t ɛ wa ɣar. Ɛn i̱ dhol ciɛ nyɛ ja̱a̱n ni wanɛ mɛ kiɛ cɛ wee dhol ciɛ waw nɛ cɛr mɛ cɛ wee dhol ciɛ waw. Kɛ wee di kuɔn ɛmɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi cɛ lɛ ni rom mɛ walɛ wanɛ mɛ wanɛ mɛ kä cɛ ku gua̱a̱th. Mi ti kɛ party du mi duŋ ti̱i̱t. Party du käp i̱ biɛ la guam. Mi wä ko̱r wä thuɔ̱ɔ̱run bi na jiök ɛn mëë ta̱a̱ ko̱r ta̱a̱ kɛ party dä mi cual inɛ. Na bä cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdä ko̱r na cɛ kua politic. Thil la problem thil ram mi jiök ji̱ di. A jɛn kual cɔl democracy. But mi wee wä te ram mi kɛɛl kä yuɔ ram mi naan kulɛ support la leader mi lɛl na lɛ thɛr raar thɛr na raar ci mi kɛn gar a i̱ wä la lar jɛ kɛ. Gat a i̱ wee pa̱nykiɛn mëë nyuurkɛ kä Nathir ku gal iliu ɛŋu mëë ya ko̱r bo̱o̱th ɛ kɛn. Gua̱n i̱ wee banɛ rɔ la lär. Wec gua̱n wec mi ruac na thi̱n. Wec mi ci wun ruac thi̱n ciɛ wec. Ciɛ wec ɔ yes ɛ dho̱l ciɛ cany yes. Tɛ ram mi gɔaa mi ciɛ la̱r ɛ wee dho̱l ciɛ cany. Kä jɛn ɛ wä dueecni mac in di̱t kä wa̱a̱ dee mac in di̱t la cuŋni cuŋ nhial ni. Tämɛ jak kɛɛl kɛ dhɔl. Kɛ wee di̱t kuɔn ɛmɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Ram mi wee nɛnɛ ɣän ta̱a̱ kɛ party dee mi muny muny mi lɛl ɛ ja̱l kɛ jɛ lɛ nal ɛ thɛr ar ɣän nɔmɔ duŋ a i̱ wee duŋ a i̱ wee bi ta̱a̱ cuni tɛ ram mi lenyɛ lo̱k a i̱ wee. I mean tɛ ram mi lenyɛ kɛ lo̱k SPLM. SPLM cia dee mi nɛn ba title mi la̱th jɔɔr nɛmɛ Gatluak i̱ nɛnɛ i̱ Gatluak i̱ ca anɔn i̱ cualɛ nɛmɛ cäŋ guaŋ anɔn lam i̱ cual ŋu. Mɛ yɛr ni kɛ i̱ te mɛ Gatluak i̱ ca anɔn mɛ yɛr duŋ SPLM. No, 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 no. Lakin mɛ tɛɛr kɔn ɛ thilɛ rum kɛ nɔmɔ. Bi nɛ tɛɛr kɛɛl kɔn ɛ kɛ. Ɛ? Kuɔ ciɛ duŋ a i̱ ɣöö mi tɛk ram mi ku support kä wee mi thɛr na dɔr jiön yɛ mɛ lät mɔ cɛ gɔaa. Kuɔ weth a ɣɔr ji̱n cä la̱r yɛ pan. Ji̱n ciek inan ɛn ci duɔth la can rɛy nuɔ̱ɔ̱ri ɛn tämɛ dɔ̱ŋ ti gaat ku ti rɛ̈n da̱r ŋot ti gua̱a̱r rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ji̱n wur in di̱t ca gaat ku diaal yakä thu ŋot ti gua̱a̱r rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Cu rɔɔdu guic ɛ ɣöö thilɛ ji̱ gua̱a̱th. Ko̱n ɛ li̱w kɛ gaatku mɔ li̱w kɛ cɔwdu mɔ li̱w kɛ gatdu min la gat kɛɛl kä ruaadɛ mɔ. Ɛ jɛn ɣöö ti gua̱a̱th rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ gat ŋa bɛ ɣöö nä bɛ näni cɔwdu bɛ näni gatdu. Ŋot di ji̱n nuɔ̱ɔ̱r mäni cäŋ ci li̱w ɛ la ji̱n ɔ. Bɛ dhil teni kuɛ̈ɛ̈du kɛl mi bi duɔ̱ɔ̱r raar. Ɛ ɣän party ni kɔn la̱nɛ kɛ piny. Ci gua̱a̱th ben ɛ ɣöö ci ja̱ŋ ɛ lar ɛ jɛn ɔn ci ku ben ɛ kɛ bar kɛ dhɛl. Ca kɛ wä nuɔ̱ŋ in diaal thilɛ ɣöö ja̱ŋ Yirol thilɛ ɣöö ja̱ŋ Aliap thilɛ ɣöö ja̱ŋ wukɛ ca kɛ nuɔ̱ŋ in diaal. Kɛ tɔ̱n ca cu bä nyuur Bor thilɛ ɣöö Bor kɛ ɣöö Bor ɛn tämɛ mɛ jak dee kä wä bɛ nyuur dhɔriɛn ɣän ɛ ɣöö ca ko̱r ya ŋuɔ. Ɣän cia nɛn ɛ ɣöö kuäär la kuäär Bor cɛ ko̱r cɛ ŋuɔ kä kuäär Bor community. Ji̱ ram mi bi kul lo̱c nyuur bi kul dɔɔk jɛ leŋu. Tɛkɛ party mi ti thi̱n kä ca ko̱r ŋo̱o̱m mɛn kuäär community bi ta̱a̱ Bor run Bor run. Ko tämɛ tɛ Bor mi a dɔ̱ŋ gui̱i̱nä wanɛ mɛ liɛŋɛ jɛ gɔaa run bi liŋ ni ɣöö i̱ 1991 na bi wee 2006 Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔc nɔk Nuɔ̱ɔ̱ri ci kɔc nɔk. A wur cual Puɔl Namɛ tämɛ cɛ bi nyuur Bor in tämɛ. Cia jiö di. Ram mi wa bat nyaŋ run bä wä kuɔn wen nɛ gal nuɔri ci kɔc nɔk. Puɔl Namɛ bɛ ɣän ci yɛn lep duɔ̱p. Bat ben di̱t ni jɛn. Wec nuɔri. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. Thilɛ wä ti kɛ party. Thilɛ wä tɛ mi lo̱o̱k kä Galuk. Thilɛ wä tɛ mi lo̱o̱k kä Riek Machar. Riek Machar ja thiec in. Mi tɛ mi lo̱o̱k kä Riek Machar na ciɛ ko̱r Riek Machar. Jɛn ɔn ya yiɛn kɛn ja̱a̱ŋ. Mi tɛ mi lo̱o̱k kä Riek Machar lo̱ŋ kɔt rietdu bi wi̱i̱ bi ɣöö bi na jiök jiɛl ti Riek Machar thi̱n go̱o̱rɛ jɛ ku tɛ mi lo̱o̱k kä Riek Machar. Ɛn Galuk cɛ bi jiök cu wä. Cɛ bi jiök cu wä. Lakin mi wun a la wä jiök in ta̱a̱ kɛ dee dee mi tɔ̱ mia̱a̱ wän ɛmɛ. Rɛy riakä wa̱a̱t mia̱a̱ kä yöt mia̱a̱ kä mia̱a̱ wän ɛmɛ kä lɛr. Kɔn tɛ mi lo̱ŋ nɛ kä Riek Machar ci nɛ rɛ mat kä rɛ la̱t kɛ Nuääri. Bä jiök ka yi̱t in. Kɛ wun ɛmɛ dhɔn Nuääri ciɛ dhɔn Riek Machar. Lɛr ciɛ dhɔr Riek Machar, Waat ciɛ dhɔr Riek Machar, Kopɛ ciɛ dhɔr Riek Machar, Nathɛr ciɛ dhɔr Riek Machar. Ɛ dhɔr Nuäärä. Dapkɛ ni jɛ thi̱n. Mi bi na jiök ni tɛkɛ duŋ Nuäärä mi ben tämɛ cä bi lat ikɛ tɛ mi lo̱o̱ Riek Machar bi nɛ jiök ka yiëë. Ko̱n ɛ lo̱o̱ mɛ ci lo̱k Riek Machar guli ɛ lo̱k Nuäärä. Päk ɣän mi jiök yɛ walɛ, yes, dee ca nööŋ. Thilɛ mi ci duɔth jɔ̱ɔ̱r kɛn ɛ headquarter ɛn tämɛ min ca jakä ɣöö bi la command center ɛ Bor. Ku la wä Bor bi na nyɔk kɛ bi na nyɔk ŋua̱ŋɔ i̱ tok kɛ mi ciek kɛ duŋ 1991 run ɔ. Cuɔ ruacdɛ nyɔk li̱em kɛ ɣöö jɛn propaganda ni la wa yu la wa lɛl kɛn. The good thing ɣöö ca wä thuŋ a i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ. Kɛn ja̱a̱ŋ ɣöö ji̱ ka̱ny lɔr ɛ baŋ. Ɛ headquarter in di̱i̱t ca nööŋ kɛn diaal in di̱i̱t ca kuk gɔaa ca puɔl nam bɛ wuri cok ida̱a̱ rɛw. Riek Gai Kok in ɛ ken lar ɣän within 3 day, ɣän within 3 day bä celebration bä wä la̱t ni kä Yuay within 24 hour. Cu nɛy nɛn ɣöö ci raan cop Bor i̱ cokɛ. Kɛ ɣöö Nuäär power. Within 3 day cɛ wee ɣän i̱ bä cop bä ŋa̱t ɛŋ bä wä la̱t ni kä Yuay. Within 24 hour ci raan wä pɛn ni Bor. Ɛŋu? Ala wä thurbil ɛ naŋ kɛ Riek Gai Kok mëë wa riɛt kä jɛn. Cuɛ ba̱ny ni thurbil piny, cäŋ ni thurbil kɛnɛ rɔɔdɛ ko̱r amɛ wee ri thurbil i̱ bɛ Riek Gai Kok kulɛ juɔc raar i̱ bɛ naŋ raar lathä ni tetdɛ birbirini i̱ nya bo̱r jiök i̱ ja benä. Kä ni duk ŋäc yɛn kam duɔ̱ɔ̱k tämɛ kɛnɛ pa jut. Tɛmɛ ɣöö wen a lath ni kɛ thaani da̱ŋ ŋuan. Thaani dee gua̱a̱m ti kamɛ kɛ thaani dee ŋuan. Kä wee ni wee dee ran thurbil rit nyanɛ ni. Kä Riek Gai Kok ɣän ɛ bä thurbil rit cin wala ni ɣä yuay. Ɛŋa lär ji̱ mɔ. Cɛ wi̱i̱ aŋa̱c wee ca lar mëëdan wee wec Bor cɛ rɛɛt ni nyɔc puɔ̱ny nyɔc jäl nɛ kɛ pi̱w. Mi ci gaat Bor cɛ rɛɛt lar wee ci thil ram bi ben thi̱n. Mëë no̱o̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ rɔk rɔak ti ciɛ wee nɛ division ni di̱t tëë kɔn bi ran wee ɣän lo̱o̱ŋ a bɛ kulɛ wee no̱o̱ŋ ni jur. Mi gat lɔɔkä ba jiö nyuur. Ci di̱t ni wä ko̱r. Ɛn Puɔl Nam liŋɛ gɔaa. Ɛn gari ti la yieth kɛ yɛ ma ci wen ja̱a̱n thi̱n. Ɛn gari diaal tɔ̱ bikɛ rom kɛ yɛ thil mi ŋa̱a̱cɛ. Ɛ bi wur i̱ cok ɛn Puɔl Nam ɛ bɛ wur ɛ bia liŋ wä Puɔl Nam cuɛ dee dui̱r ni riey nhial cuɛ dee dui̱r ni thurbil ci ri mɛ i̱ tuɔɔk ɛ Riek Gai Kok. Ɛmɔ te an wär te mɛ cɛ jiɛɛn ɛ cɛ kään ɛ ca jiön ni pät ɛ dhɔl. Ciɛ jɛn bi na bo̱o̱th ni. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Nuäär power. Ram mi la gäc jɛ ɣöö Nuäär power cɛ luny jɔw, cɛ luny jɔw jɛn cia nɛn tämɛ rɛy Gaa-jaak tämɛ. Tɛ thil bi rɛy cɛn ti a lat kɛ nään tämɛ. Kɛ ɣöö ca ja̱a̱ŋ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p. Ku la wee ciöt Gaa-jaak, a wee ciöt Gaa-jaak lɛ ciöt jɛ järi kɔn cɛ ri ciöt lɔɔkä. Ba wee lɛ cɔl i̱ wurur kä wa i̱ wee Nuääri. Tɛ ciöt Gaa-jaak ria̱ŋ ɔnɔ bä. Ca rɔ lɔ loc lɔw. Cual kɛ yɛn ɣä kɛl mɛ kɛl banɛ gɛr kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö tämɛ ciöt wi̱i̱ni kɔn cual kɛ ciöt juri. Ci na ci duɔ̱ɔ̱r na jiäk ɣä. Tämɛ wi̱i̱ rɛy lɔɔkä i̱ pa thaay, i̱ pa buɔl, i̱ pa ŋueen, i̱ pa nɛmɛnɛ. Ŋua̱ŋ ci ɛ jɛn ci nɛr i̱ Gaa-jaak ɣɔn ɛmɛ. Ɛ? Tɛ wec mi a pay käp rɛy Gaa-jaak nɔ walɛ kueeni ciötdɛ cäŋ ni ciötdɛ cɛ dee mi luäŋ kɛ lär. But Nuääri, banɛ dhil cuɔ̱ŋ. Tämɛ ci thaak jɛ cop, gua̱n tɛɛr cɛ rɛ rial kä gɔaa wi̱i̱ dɔɔn nɔ dee rom ruun dee rom yɔɔk dee rom muɔlä ku la wee gaat Bor cär lipä ni kua̱c lɔaac. Thilɛ problem kɛnɛ gaatni kɛ gaat nyiet ti kɔn ca rɔ mät kɛ. Thilɛ problem cuɔ rɔ mät diɛ. But min di̱t ni jɛn, min di̱t ni jɛn. Ɛ jɛn la lar yɛ. Wäl di̱t gua̱a̱th ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n yɛn, kä kɔn mëë ruac, tɛ ruac mi gɔaa, tɛ mi a lär rɔɔdɛ nä. Group ni diaal tämɛ ka ma̱a̱t kɛnɛ, ka ma̱a̱t kɛnɛ. Kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n mi ta̱a̱ mi kɛ yɛn nɛy da̱ŋ rɛw ti la yuɔr yɛn kɛɛl kä tɛm mi lɛ̈ɛ̈lɛ kɛɛl kä deal yɛn kɛ one general ca lar ɣöö no. Tämɛ tɛt ba kä mat gua̱a̱k kɛɛl. Banɛ ku jek kä community dan ɛn ɛmɔ. Banɛ ku jek kä community dan ɛ ɣän yɛn cuɔ̱ŋɛ kɛɛl kɛ gaat Bo̱o̱r Cäär, cuɔ̱rɛ kɛɛl kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Cuɔ̱ŋɛ kɛɛl kɛ gaat Ki̱i̱r gua̱a̱mɛ jɛn ɛn tämɛ cɛ wee Tundur, ro̱l gaan Ki̱i̱r cuɔ̱ŋɛ kɛɛl kɛ gaat Ki̱i̱r. Ɛ walɛ ɛn tämɛ lätdɛ walɛ dhɔr gaan Bo̱o̱r Cäär kɛnɛ dhɔr gaan Ki̱i̱r ni gaa jaak. Ciɛ jɛn ɛn Salva Kiir bɛ na lɛ ni thiec kɛ thiec. Ok, cualɛ Pacuemi. Jɛn ɣän ca lar ɛ däman nan riek i̱ cualɛ Pacuemi. Pacuemi derɛ kula kuɛl kui̱ bɛ ɛ jɛn duer ɛ lat kɛ lɔw nɔm. I̱ pa thaay, i̱ pa ŋueen, i̱ pa gueer, i̱ pa ŋueen. Tämɛ jɛn ɛn a lɔ nyɔk gamɛ ga ja i̱ pa kui̱ni, pa kui̱ni pa lɔt kul ŋäc loŋu. Ɛ jɛn wee ca käp walɛ. Ɛ ɣän tämɛ Salva Kiir walɛ diɛ yɛ bɛ lo̱l gat kɔ thiec kä nuɔr mɛ ya wee lɛ käp walɛ ci tharɛ ben ŋu. Kä ŋa ja mɛ ji̱n bikɛ nööŋ. Ɛ ŋa ja wee ci ŋa ja kua̱n ni ci Salva Kiir yɛ kui̱. Nuɔr ɛ kɛl. Ɛ jɛn power nuɔr ɛ nɔmɔ ci ben. Ca jɛn ɣän ca tuɔɔk ɛ gaat Kiir kä Nathɛr. Cɛ wä rɔk rɔk cɛ wä pɛn kä Pangak. Cɛ rɔ wä nyɔk ri̱ŋ gɔrgɔr cɛ wä pɛn rɛy lɔɔkä. Tämɛ jɛn ɛn cɛ rɔ wä nyɔk ri̱ŋ gɔrgɔr cɛ wä pɛn kä jak Kiir. Ɛ nuɔr power nɔ. Ɛ nuɔr power. Ko canɛ lar ɣöö di nuɔr ɛ kɛl. Nuɔr ɛ kɛl. Thilɛ nuɔr da̱ŋ rɛw. Nuɔr ɛ kɛl mi ci ja̱ŋ a lar ɣöö walɛ i̱ kɔn i̱ banɛ yiëë i̱ cɛ kua̱k kam nuɔr mi la lar kɛ dho̱l tetdä mi naan i̱ cɛ kua̱k kam nuɔr kɛnɛ ja̱ŋ nuɔr ɛ kɛl. Buɔrɔ tɔ la̱t kɛ na pul ja̱ŋ tɔ. Cuɔrɛ wi̱dun kiɛn thi̱n ɛ gɔaa. Rat yɛn dɔ̱ŋ bi news bikɛ nɛn bi lɔcdu mɛ jiath ɛ gar kä mɛ ci nɛmɛ kul tuɔɔk wan mɛ. That's okay. Dhɔran ɛ million people. Ɛ million of million people. Bɛ dhil te ni ram kɛl mi gua̱n dueeri. Kä ciɛ jɛn da̱k wee nɔ. Ciɛ jɛn da̱k wee nɔ. Bi ram kɛl bɛ duer la dui̱rɛ ciɛ jɛn da̱k wee nɔ. Wec nuɔ̱ɔ̱rä jaa thi̱n bumɛ. But min di̱t ni jɛn ɛ ɣöö cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl. La̱tnɛ jɛ la kɛl, la̱tnɛ jɛ lɔcdan ɛ ɣöö walɛ ci mëë cä la̱r yɛ ɣöö ɛ walɛ kɛ pay ŋuan mi nhɔk Kuothɛ thilɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi bi ja̱l ɛ kɔdɛ rɔɔdɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw yɛn ji̱ pee Yecu. Kunɛ lɛ thil tin kɔn ji̱ pee Ŋundɛɛl. Yɛn ji̱ pee Yecu walɛ bia mac cin bia la̱t rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ thil mi gɔɔy yɛ. Kɛ pay ŋuan mi buɔ̱m Kuɔth. Yɛn ji̱ pee Yecu diaal ma cin bia tuɔk ni Gambɛlɛ bia pɛn ni Bentiu thil mi ŋa̱a̱k yɛ. Kɛ buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛl. Ti ri̱i̱k kɛ kɛn kɔn dee kɔn kɛ nyuak walɛ ɛ ɣän i̱ yɛn gɔaa ni ɣöö bi wi̱n a bɛ te jɛn ɛ ja̱a̱ŋ cikɛ ben cikɛ ben kɛn diaal ɛn tämɛ ɣöö ɛn jɔ̱ŋ ley ɛmɛ. Ɛn min jäl kɛ kɛn tämɛ suicide. Nɛy tiac ca no̱o̱ŋ ni ŋuan kɛ kɛ ɣöö bat bia kulɛ ŋa̱c bäŋ gaat bo̱r cär. Rep te diɛɛr rɔɔdiɛn cuɔrɛ diɛɛr bat luanɛ nikɛ luanɛ nikɛ thi̱n kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ ben kɛ ben in di̱i̱t pla kɛ nuɔ̱ɔ̱r nuɔ̱ɔ̱rikiɛn diaal kɔn ca wec ca kɔk ka jäl kɛ kɛn. But a guɔlɛ ca gul rɔɔdiɛn a jɛ liath wuɔdɛn ɔ. Cuɔrɛ meri diɛɛr but latdɛ ni mi la latdɛ ni wän. Kä cɛ cu gɔaa ɛ wän tämɛ jɛn ɛn gaat ki̱i̱r bä ɛn tämɛ. But mëëdan ci kɔn gaat ki̱i̱r kä Nathɛr yan kɛ jiök gaat lɛ a nyuur. Mɛn ɛn bɛ ŋuɔt kɛ ruac mi cirkɛ nɔ. Kɛ wä dhɔl ya kui̱diɛn ca lät. Ca kui̱diɛn ca lät kä Nathɛr. Cäŋ lɛ kɛ lɛ nyuur ɛ tämɛ thilɛ kɔn bɛl kɛ kui̱diɛn. Ci jɛn ku la wä gaat ki̱i̱r in tiɛn ŋa̱c jɛ wä cik gaat min gaat ki̱i̱r in dit ŋa̱c jɛ wä cik wä thi̱n in thilɛ problem. Ŋa̱c jɛ ŋa̱c jɛ lakin mi cɛ tuɔɔk kui̱diɛn bä ci mi cɛ tuɔɔk kui̱ lɔkä ɛ jɛn nɔ. Ɛ jɛn buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä nɔ wanɛ ni thi̱n. Ku wä ba gaat kɔn ba käm raar walɛ. Ku la wä a thil mi naŋ kɔn slightly naŋ ni jɛ seriously. Seriously. Ku ja̱ŋ cɛ lar wä walɛ ɛ jɛn do or die. Mäni bi ji̱n bä you say the same thing ɛ do or die. Kɛ wä di kɛ wä nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r power cɛ ben ram mi gääcɛ a wä gua̱a̱k go̱o̱r ɛmɔ. Ram mi gääcɛ a wä gua̱a̱k go̱o̱r ɛmɔ. Nuɔ̱ɔ̱r power cɛ ben. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ united. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ unite. Palɛ ji̱ mëë la go̱o̱r an wä bi ran wä riŋ lut lut jälɛ wär kamni kamni nuɔ̱ɔ̱ri kamni ja̱a̱ni cɛ riŋ kä ŋa̱c ci mi nɛn a lo̱l gat kuɔth. Ɛn tämɛ ca kul jakä ŋa̱c wa pan do̱ni thiaŋ wa kuël jiɛn do̱ni bɛrɛ dee töl. Gua̱a̱ liŋ ɛ jɛ thi̱n yɛ ciöt inɛn ko̱ ka la̱r jɛ bä. I̱ ji̱n ɛ ba kuanyni. Wa ram ɛ ci la̱r jɛ ji̱n i̱ ku ci ciöt inɛn. Wa cɛ dee töl rɔɔdɛ raan. A kuɛ guar di̱t mɛ kuɛl mɛ wi̱i̱ wec Nuɔri. Nuɔrɛ kɛl. Ɛn bia te mal a wi̱dun a cuŋä kɛn ja̱a̱ŋ ko̱ tekɛ kɛ suicide mission dee kɛ wee dee kɛ cop a walɛ ba la̱r jɛ dhɔl kɔn mi ti kɛ access to kɛ gua̱a̱t tekɛ thin, I don't know. Whoever kä parole lac ni diaal ni kä kui̱ Jubɛ kɛ ɣöö ŋa̱rä kui̱ Jubɛ kui̱ mi diɛw jɛ jaw ɛn Salva Kiir mäni mɛ kuɛl wee mi jään a kui̱ mɛ ɛn ɣöö nɔmɔ cuɔn lɛl ruac thi̱n kɛ ɣöö ɛn Jubɛ a dɔ̱ŋ ŋa̱r bo̱r cär dɔ̱ŋ bakɛ yot. A dɔ̱ŋ bakɛ yot kɛ la wee ciɛ mi go̱r kɔn. Ciɛ mi go̱r kɔn. Mi cɛ ben wi̱i̱ yet kɛnɛ gaarikiɛn a cikɛ pɛn kä Jubɛ ciɛ mi go̱r kɔn ɛ kɛ cup. Ɛ kɛ cup. Cuɔr mi ri diɛɛth thi̱n ɛ kɛ cup. Ba Nuäärä kɛl. Ɛn bia te mal muɔcnɛ nɛ kɔn kɛ moral cuɔ̱ŋnɛ kɛ kɛɛl ɛ kɛ ci li̱w kɛ ɣöö lo̱ny raan mi kui̱ duɔ̱ɔ̱p lär yɛ lär lär rat diɛn lär tɛ duɔ̱ɔ̱p ti gööl tɛ thi̱n ba bo̱rkiɛn ba kɛ yɛn. Ɛ jɛn la ma hemɛn ɛmɔ. Nuäärä kɛl. Ɛn bia te mal.